videonya yang di Roblox itu, yang gots apa itu gots. Nah, hari ini aku lanjut pas udah aku lewatin tuh yang apa tuh namanya jangkal itu. Bro, gimana bro? Ali lihat perhatiannya dong. Tolong kau, tolong. Meninggal. Aku macam mana kau kok meninggal? Aku harus ulang lagi dari sini. Gak apa-apa, nggak meninggal. Oke, kita ambil game aja lah. Ini terlalu susah buat aku. Musang ini nggak bisa ini. Ya urusannya cuma itu doang, main doang. Dipikir gampang kau musang. Susah ini musang. Mau tusunan survival saja lah. Ini banyak nih, 5.000 deh guys. 5.000 ya men. Makanan, kau pikir kau suka makan kentang, musang makan kentang, makan apa pun jadi. Tidak ada kambing, ada kucing pun jadilah. Ya. Kapan aku nak. Hey guys, shut. Apa ini akan meninggal aku guys? Oh, tuh kan ku benar kan sudah ku bilang nanti dia juga hancur karena kau harus cepat lah. Tapi hari ini ada yang mau acap boy, tadi kau peset apa boy? Masa kau tadi itu acap? Tadi mungkin itu penggemar setia. Kayaknya kau musang nggak bener nih pikir untuk dia nge-like kamu, subscribe kamu belum kan ya? Langsung bro, jangan ada lagu bro. Sini bro, udah mau banjir. Ayo banjir bandai. Tolong bro, tolong saya bro. Bagus bro, bisa makan bro. Itu meninggal tinggi cuy. Oh, ini meninggal aja gua. Oh, betul kan udah setengah aja. Meninggal aku lah. Bentar, aku cek. Gak bisa cek lah. Oh, beli. Oke, let's go. Oh, ini kan meninggal cuy. Lihat guys. Beneran sudah kau bilang. Oh my god. Udah benci susudan. Turun. Masih aman guys. Aduh, aku takut woy tadi. Kau kasih, aku sudah bersusah payah woy. Kau malah kasih poin cuma 11 doang. Bener, masih bro, kepalanya bro. Lanjut. Oh, aku sudah di atas lah. Nah, sudah di atas aku. Naik bro, terus bro. Itu kan aku bilang, benar. Aku naik atas bro. Oke guys, aku stop dulu ya guys. Halo guys, bertemu lagi dengan ebbo channel. Hari ini akan bermain game Minecraft Java Edition. Dan belum di RTX yang pas itu aku udah bilang belum di RTX. Pas itu aku udah bilang sih mau di RTX in, tapi belum sempat. Oke, langsung saja kita lanjut ke pemain ebbo channel. Let's go. Kita ganti pemain dulu. Dan kita pencet. Guys, nanti yuk kita langsung ke pemain ebbo channel ya. Hai guys, kembali lagi dengan ebbo channel. Oke, dan mulai game. Maaf ya, agak lama. Mulai ya, ini kita tuh lama. Kamu mau
salah cuy. Tar. Ini bukan yang di RTX ini. Lalu kayak udah main gamenya Roblox aja lah. Lanjut dulu. Tak usah yang ini lah, aku bosan. Tadi udah dimainin sama musang. Sekarang dimainin lagi. Nah, hari ini kita langsung bermain game monjang studios yang akan dibayar 149.000 dan kita dapat gratis dari temen aku. Gila, ada Molly, kucing aku begini. Cara guys, manajer spong ebbo aja. Sumber daya alam. Aku pernah ngomong sumber daya alam dari tadi bapak. Kita main yang di game kami. Gimana dong? Aku tak paham. Kreatif yang mana nih? Bertahan hidup, masa bertahan hidup pula? Gue buat baru aja lah. Tahu nih mana yang pesen aku buah. Belum tahu aku nih. Belum tahu kan nih. Oh mungkin yang ini nih. Oh masuk ke dalam ada betulnya. Lo kecil terserah. Langsung militer. Aku nggak bisa ngomong kah? Buat dunia baru. Abis itu kemana-mana. Ngomong kemana-mana. Benih. Terserah boy. Saya lihat sumber daya menghasilkan paket. Senang bah. Kita ada aku udah gini terus. Nah, oke, langsung let's go. Let's go. Wajib main apa main ebbo nih? Main ebbo kah? Pemain siapa lah? Pemain ebbo, sini ebbo. Taruh ebbo. Ebbo. Ini ebbo si anjing, cuma pengen 200 subscribe. Bukan lah, ini tuh bukan anjing. Oh, kenapa? Udah. Oh my god. Kenapa? Yang ini kan? Terserah, bodo amat lah. Belum apa-apa guys, sudah bodo amat. Jadi langsung minta ke orangnya, bilang permisi saja lah. Rumahnya sudah punya nenek. Oke, tuh golem. Bukan, nggak apa-apa kan golem. Itu, bukan. Bukan saya datang ke sini golem monster. Nanti aku dapat besikau lah. Jangan aku bro. Aku temenan bro. Kok tak akan aku kok? Aku kan. Apa lah. Hai dek. Aku beli rumah ya dek. Ini. Aku nak yang rumah yang yang tingkat kecil. Ya, tapi tak ada rumah tidur. Aku pernah ngecek di sini. Nah di sini nih udah kayak apa woi gila ini woi. Ntar pengaturan aku cek dulu baru nanti cek dulu. Video orang kedua dapat sumber server natural SP2. Oke, let's go. Lanjut ya. Let's go dulu. Bo, sini Bo. Katanya tar ya udah guys. Aku mau swipe. Aku nih. Oke bro. Cepet gampang aja nih. Aku nggak rumah tapi ada rumah. Susah
susah kali nih, gak ada nih, akhlak nih, akhlak. Bo, sini Bo. Bo banyak bercanda Bo. Oke, omen lah, gak apa-apa. Woi, rumah woi. Makasih bro. Makasih. Omen banget nih, makasih bro. Udah dapat kursi dan makan nih guys. Udah setahun. Udah setahun kayaknya nih. Kursi dan makan udah setahun guys. Makasih bro, udah. Pak, tahan. Jangan dong, aku ambil lagi dong, biar kau capek. Udah bro. Udah bro. Udah males bro. Gimana bro? Udah males bro. Ambil lagi tuh. Udah, amin kau. Habis bro. Katanya kalau itu kita nyalam kah? Mana mari meninggal. Di sini. Ya. 11 oke 11 langsung guys. Kita tidur ke mana nih? Kak mana? Wah, sini kah tempat pembuatan kah? Ya bro, aku bayar masak bro. Input, oke, bahan bakar lagi. Input. Wah, gimana bro? Bahan bakar sekarangnya ini. Bro, masuk. Bro. Sabar kita. Udah mau sore ini. Sekarang kita ganti pemain ebbo ya. Sini tak bisa terbang. Tapi grafiknya super natural. Bo, sini Bo. Sini Bo. Sudah waktu Bo. Lihat lagi Bo. Kita lihat lagi Bo. Sana Bo. Ya, aku ganti. Kenapa Boy? Gimana ya? Aku keren. Oke guys.